Ah, ĉu ne plu estas malamiko? Ve, mi volis resaniĝi per la lasta. Ahora mi havas sagojn de nove. Nu, mi supozas ke mi... Oh, jen. Estas vermo tie, mi povas provi... havi mian vivon. Sed... Ĝi provos fuĝi, se mi ne... zorgas, do mi iru tuj al ĝi kaj... tuj mortigu kelkajn. Fek. Kaj... Ah, fek. Jes, ĝi fuĝas. Ĉu mi havas okazon? Jes. Do mi nun povas ekscii pri alia orkego. Almenaŭ al tio mi sukcesas. Do tio estas alia orkego kiu preskaŭ finas iun taskon. Do mi supozas ke mi volas scii pri tio. Estas Ashkarn Swordmaster. Kaj nu, mi inspektu kion ĝi estas, kia ĝi estas, kiam mi fakte renkontas ĝin. Bone, ĉu tio estas ĉio? Jes, kaj estas io ĉi tie? Ĉu estas simple valuto? Ne, ah, estas gem. Sed nun mi denove estas en simila situacio, do mi eble iru ĉi tien. Mi povas grimpi, ĉu ne? Jes. Mi iru al alia loko. Nu, estas malmultaj ĉi tie, do mi pensas ke mi povas eviti. Ne, fakte mi ne povas. Ah, ĝi jam vidis min. Okej. Okay. Mi aspektas... Oh. Ve, kiu estas vi? Surely they wouldn't object if I kept a bit here or there for myself. Estas alia orkego. Que mi ancora ne... rimarkis. Ĝi ne ŝatas kiam mi saltas. Ah, fek. Fek, okej. Jen. Mi ne certas kiel kontrabatali tiujn bestojn. Ah, mi jam klakis tiun butonon, sed ŝajne ne sukcesis. Mi pensas ke ĝi iĝas pli kaj pli forta kiam mi saltas por eviti ĝin. Do, tamen mi devas fari tion, ĉar alie... Alia mi simple mortus. Okej, do fakte mi ne povas ataki la bestojn tiel, ĉar ili simple... Ah, fek. Ĉu mi povas... Ne, mi ne plu havas okazon eviti la morton. Do nun mi povas montri kio okazas kiam oni mortas. Iom da tempo pasas, kaj mi reaperas. Kaj pro tio ke tempo pasis, la aliaj la antagonistoj de la orkegoj povas fari novajn aferojn kaj iĝi pli fortaj kaj tiel plu. Do jen, ĝi estas nun pli forta kaj tio estas ĉio nun. Bone, do mi devas rekomenci ĉi tie. Fakte ankoraŭ mi ne... Ancora mi ne scipovas... Mi ancora ne scipovas bone... Fek, tion mi ne volis fari. Tion mi volis fari. Mi ancora ne scipovis sukcesi al io grava en ĉi tiu ludo. Fakte, ŝajnas al mi esti sufiĉe malfacila ludo. Almenaŭ... por mi.
Mi faro tion. Fek. Jen. Ah, mi povas trafi la ovojn por allogi Ghoul. Mi ne certas kiel tio funkcias. Fek. Okay, ne. Numi la malfacileco de la ludo mi electis iom pli malfacila versio ol la defaulta, do eble mi faris eraron per tio. Mi pensas ke mi devas escapi la barakeon, ĉar mi ne havas la mi ne estas sufiĉe forta. Mi pensas ke mi povas tuj esplori demandi tiun. Ne, fek, mi ne estis sufiĉe proksima. Jen. Diru al mi pri viaj estroj. Rash the Devourer. Bone. Kaj mi devas fuĝi, ĉar ili nun scias ke mi estas ĉi tie, ke mi ne volas batali nun. Okay, do mi pensas ke mi devas provi simple iri al iu tia tureto kiun mi montris antaŭe por liberigi ĝin de la influo de Sauron. Kaj tiel mi ne devas batali en barakeo kie mi tuj mortus. Komencu batalon per mortigi kelkajn samtempe, aŭ almenaŭ malfortigi kelkajn. No, mi ne bezonas fari tion, ĉar mi havas la tuton de mia vivo, sed ne gravas, mi povas tio, mi povas tamen. Okej. Okay. Mi sukcesis. Nun estas alia vermo ĉi tie. Povas allogi iun, unu, sed post tio mi devas batali. Fakte mi ancora ne estas videta. Jen. Tia iris bone. Wow. Ki estas la vermo? Ĉu ĝi fuĝas? Mi ne certas. Ĉu ĝi ancora ne scias ke mi estas ĉi tie? Mi kontrolu post ĉi tiu orko. Kie vi estas? Oh, estas alia maniero por trovi ion pri la malamikoj. Ne estas vermo. Cura verm leculo, lecanto, lecemulo, mi ne scias. Kaj estas iom da estas alia gem. Sed mi ancora ne volas uzi la gems, ĉis mi certas ke mi povas aŭ rehavi ilin, aŭ ke ili simple estas tre oftaj. Feliĉe ili estas sufiĉe malatentaj. Ah, mi preskaŭ mortigis tiun alian, sed mi ne povis pro tiu alien. No, kiam mi faras tion, mi duoble blokas atakojn rapide. Aperas alia versio de mi, ombra versio aŭ io tia, kiu ankaŭ batalas iomete kontraŭ la dua malamiko kiun mi blokis. Kies atakon mi blokis. Do
bona set tio mi nur povas fari kiam mi sukcesas kontra ĉu tiuj povas trovi min kiam mi sinsekve povas bloki du atakojn kontra mi kaj mi ofte ne faras tion bone do jen tiu malamiko denove eble mi provu tamen nun mortigi ĝin jes kial ne mi do kie ĝi estas Beastmaster ah fakte ne estas speciala ĉu ne ah ja mi acertas. Norok the Karagor trainer. Ja, estas speciala. Ĉu ĝi estas? Jes, ĝi ne ŝatas tion. Estas tiu sama ŝajne. Sed nun estas malpli da malamikoj ĉirkaŭ ĝi, do eble mi povas, sed nun. Nun ĝi nun ja tiuj bestoj rimarkas min. Oh, fek. Forgesis rimarki ties atakojn. Sed nur tiuj du bestoj kaj ĉi tiu fek fek ne ho mi devas ataki ĉar ĝi povas ataki de proksime preskaŭ estas morta jen tio bonas sed mi nun ankoraŭ povas morti pro la bestoj kaj mi ne certas kiel batali tiujn fakte mi iom ah, fek! Ah, kiel tio. Sed mi nun denove povas fari tion. Do, mi supozas ke mi simple devas batali. Sed kiel? Ĉar... Ne, mi volas eviti tion atakon. Ok, mi ne povas ataki tiel. Sed ankaŭ mi ne povis bloki. Ok, ja mi mortas, ĉu ne? Yeah, yes. Mi ne bone komprenas, ĉar... la normala atako ne funkcias kontraŭ tiu kaj la mi havas la impreson ke de tempo al tempo kiam mi provas bloki ties atakon mi tute malsukcesas al tio kaj ĝi tamen atakas min mi ne scias kial nu ne estas novaj malamikoj ŝajne se mi jam mortigis tiun almenaŭ do tio bonas do tio okazis plurfoje lastfoje kiam mi ludis ke mi mortis kaj mortis denove kaj ne progresis pro tio sed mi provos pliboniĝi kaj mi provos ludi iom pli poste do dankon pro via spektado mi ĉesigos la filmadon ĉi tie kaj do ĝis alia fojo.